Peb zoo siab txais tos nej txhua tus tuaj koom peb niam tsev 2021 kick off hnub no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws. Why don't you stand, turn around, hais tias nej cov sister tus tuaj tus twg thiab tus twg no, hais tias, hey, zoo siab koj tuaj hnub no, good to see you. Kuv hais peb lo lus ua ntej kuv thov Vajtswv rau nej los mus pe hawm Vajtswv. Lub xyoo 2020 peb lub title lossis lub theme hais tias set free. Es Vajtswv yog tus set peb free. Yauhas tshooj 8 nqe 36 hais tias, So if the Son set you free, you will be free indeed. Peb ntseeg hais tias tus Tswv yog tus tso peb lawm ces peb dim peb free, peb puas ua lub neej li peb yog tus free thiab? Yog peb tseem muaj kev txob kev txhawj, peb tseem muaj kev txhawj kev ntshai, peb tseem muaj kev nyuaj siab, tej ntawd yog peb tsis tau set free os. Yog peb set free tiag tiag, tus Tswv tso peb dim, peb paub tias peb yog cov neeg uas dim lawm, peb yuav tsum ua peb lub neej zoo siab li peb yog tus uas dim lawm tiag tiag. Es lub xyoo 2020 we've been set free. Xyoo no 2021 yog peb set free lawm peb yuav ua cas? Ces peb yuav live free, peb yuav ua lub neej free. Es lub neej free yog Loos tshooj 6 nqe 18, You have been set free from sin, become the slave of righteousness. Yog Vajtswv yeej tso peb dim lawm, peb ua lub neej li tus uas muaj yeej li lub neej tus dim lawm, we've been live free. Tiam sis peb dim ntawm txoj kev ua dab tauj dab qhev, tam sim no peb los mus ua qhev for righteous, peb los ua Vajtswv qhev. So I rather ua Vajtswv qhev li ua dab tauj dab qhev. You wanna say amen to that? I rather be slave of God, the righteous. Es peb los mus ua qhev rau Vajtswv, yog peb los mus serve Vajtswv, los ua sister rau Vajtswv, pawg ntseeg sister rau the kingdom of God, serve one another with love and compassion. Qhov ntawd yog qhov peb dim, vim peb dim lawm peb thiaj ua num, tsis yog peb ua num kom peb dim. Qhov by grace you have been saved, Vajtswv set peb free, peb dim los qhov peb ntseeg. Tiam sis thaum peb dim lawm ces peb yuav ua lub neej free, free from sin, free from slavery, bondage los ntawm yeeb ncuab. Tiam sis txij hnub no tod peb ho yuav ua ib cov ntxhais qhev rau Vajtswv, yog hlub Vajtswv, serve Vajtswv, support one another, tshaj tawm txoj moo zoo thiab ua tim khawv zoo rau tus Tswv rau lub xyoo tshiab yav tom ntej no mus. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov niam tsev kom nej muaj kev sib koom teg. Cov thawj ua lawm peb yuav tau koom, cov thawj lead peb with love peb yuav tsum koom teg nrog lawv fwm lawv thiab fwm lawv los ntawm Vajtswv. Es thaum hais txog kev koom, thaum hais txog kev kawm, peb sawv daws yuav tau koom teg, yuav tau sib txhawb. Can you put yourself in the picture hais tias luag ua thawj koj tsis txhawb na? Lwm hnub koj ua thawj, luag yuav tsis txhawb koj thiab. So luag ua thawj yuav tau txhawb, es cov thawj los coj peb, peb los cov yuav raws qab thiab, es peb sib txhawb zog. The more together, the better will be. Es yog peb yeem coob ces zoo li cub tawg cig hlob qhov ntawd. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb niam tsev tej dej tej num rau lub xyoo tshiab 2020 no mus rau yav tom ntej, 21 mus rau yav tom ntej. Cov worship los tim no thiab nej sawv daws sawv ntsug, kuv thov Vajtswv coj ua ntej nej pib nej qhov program hnub no. Tswv Yexus, peb ua tsaug qhov koj yog tus hu peb. Peb yog brother sister to the kingdom. It's an honor, it's a high calling. Koj hu peb, peb yug rau tiam muaj txoj moo zoo, peb yug rau tiam muaj txoj kev cawm dim. Peb zoo siab qhov peb hnov txoj moo zoo es peb los paub koj, peb los ntseeg koj. Peb ua tsaug qhov koj peb yav nram ntej peb ib leeg nyob ib qho, peb ib leeg muaj ib xeem, ib leeg coj ib yam kev lig kev cai. Tiam sis hnub no koj hu peb los ua koj cov me nyuam, los ua koj cov tub cov ntxhais hauv koj lub teb chaws. Es peb muaj feem serve tus Vajtswv no uas yog tus Vajtswv tseeb, tsis zoo li lwm tus vajtswv es man-made lossis neeg hu toj roob hauv pes yam twg loj ua vajtswv. Qhov ntawd tsis yog tus Vajtswv tseeb. Es peb ntseeg tus Vajtswv tseeb, peb ntseeg tus Vajtswv muaj siab zeem nyob, peb ntseeg tus Vajtswv muaj hwj chim, tsim nyog peb lub siab yuav tsum kub lug, tsim nyog peb yuav tsum pe hawm qhuas koj. Es Vajtswv, the more we get together, the better we'll be. Es peb ua tsaug rau txoj kev koom. Thov koj foom koob hmoov rau peb cov niam tsev qhov qhib kick off hnub no kom tau txais koob hmoov thiab peb yuav ua tau lub teeb ci rau lub ntiaj teb pom kev hais tias koj hu peb los muaj one thing in common, the common to serve you, to glorify you, ua kom koj ib leeg tus tau koob tau meej. Taij koob thov hmoov ntawm Cawmseej Tswv Yexus lub npe, Amees. Now that peb set free lawm, peb hu nkauj qhuas peb tus Vajtswv tus kws muaj txoj kev hlub pub rau peb, peb hu ua ke. Vajtswv thov koob hmoov rua peb cov ntseeg kws lug ntawm nuav. Koj yog tug kws muaj sab dlawb paug, peb txhaj caj sab lug cuag koj. Tej kws peb ntseeg tej ntawd ruaj khov kho, peb yeej ncu ntsoov koj tshav ntuj. Peb lug qhuas koj, peb lug fwm koj, peb tau zoo nyob kaab sab lug. Vaajtswv koj tug paab peb kawg nkaus, nwg nua peb txuj caug peb koj. Koj lug suav dlawg cov hluas cov laug, koj khaib Yexus lug theej txhoj. Tswv Yexus tuaj sau tug ntoo khaub lig, nwg tsi khaub xib nwg txuj sab. Peb cov ntseeg xav yuav tsi rau txim, peb ua Vaajtswv haiv neeg tag. Vaajtswv thov koj tso tug ntsuj plig kaam tag nrho peb sab peb ntsws. Peb yuav ca nwg kaam huv tuaj si, peb muab txhua yaam tso rua nwg. Peb yuav coj lub neej lawm koj sab nyam, thov koj qha, thov koj ntuas. Peb yuav nyob huv koj lub xu nrag ib sim neej moo tso sab pluag. Kuv tau ploj lawm, kuv nrhiav thoob ntiaj teb, tsis muaj kev cawm, kev txhaum khib kuv, kev cia siab tu. Tus Tswv lub teem cib muaj qhov tsaus nti, hloov ua qhov kaj nrig rau kuv pom kev tau nws txoj kev siab ntsoov puag ta, kom hwj chim kho kuv ib qho zuj zus, cawm kuv txoj sia muaj lub neej tshiab. Kuv txoj kev ruaj khov muaj Vaj Ntsuj Plig los nrog nraim kuv nyob. Kuv yog nws tug, koj yog kuv li. Zoo nkaus yaam cov kub uas ua Vajtswv, thov koj pab rau peb cov viv ncaus txhua tus, kom peb txawj ua lub teeb ci pom kev thiab ua lub hom phiaj, koj lub hom phiaj tiav rau hauv ntiaj teb no. That is to really live free. Koj ci ntsa iab uas hluav taws kuv rau hauv kuv lub siab, kuv xav tsis thoob koj txoj kev zoo. Lub ncauj zais tsis tau txoj kev zoo siab, xyiv fab uas kuv muaj yog koj tswv chim, huab koj ib txhis. Koj hloov kuv neej tshwm nruab siab tau txais txoj kev muaj yeej, tib neeg xav pab yam kuv nrhiav tau. Yam ntawd yog Yexus, yog yuav piam txog kuv ces piam Yexus, vim zaj kuv tsav yog Yexus zaj. Zoo nkauj yam cov kub uas ua rau lub taig tawg lawm rov zoo tshaj qub. Es ci ntsa iab rau txhua tus tau pom, kho kuv tej qhov txhab lub neej dhau los, vim Yexus koj ua hauj lwm hauv kuv siab, koj txawj coj thiab ua raws li koj lub hom phiaj. Amen. Thov Vajtswv pab kom peb ua Vajtswv lub hom phiaj kom tiav and live free rau Vajtswv. Amen. Kuv yog Thawj niam tsev uas niam tsev Yawm Xyooj. Xav ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tias nej tseem tuaj hnub no thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Es lub xyoo 2021, peb xav qhia rau nej hais tias peb xav coj nej mus ua si thiab peb xav coj nej tuaj koom peb. Ces lub xyoo last year of 2020, peb twb npaj siab tias peb yuav ua tea party, tab sis muaj qhov COVID ces peb thiaj li ua tsis tau, tab sis lub xyoo no los ces peb xav ua rau tea party thiab peb xav coj nej mus ua si nco zoo. Yog Vajtswv pom zoo rau peb lub xyoo no los ces peb xav coj nej mus tom ib lub park. Ces ob qho uas peb muab display no no ces qhia tias peb yuav, cov no yog cov khoom peb yuav ua. So sab uas nyob kuv sab xis los ces peb ua tea party. Ces nws yuav ev li no thiab nej tuaj ces peb yuav npaj khoom txhij rau nej tuaj. Sab xu phem no ces peb coj nej mus lub park, it's called Manitoba State Park. Es peb yuav mus ua ke, peb yuav mus saib thiab peb mus noj mov ua ke, ua si ua ke. Tsis tas li ntawd xwb, peb muaj ntau yam uas lub xyoo no peb npaj rau peb cov viv ncaus, tab sis peb tsis paub hais tias xyov yuav ua li cas los ces peb txiav txim hais tias li ntawd los ces peb yuav ua quarterly, es peb yuav soj ntsuam hais tias saib seb nom tswv puas pub peb qhib tshawj thiab puas pub peb ua peb cov program. Yog li ntawd los ces peb yuav ua quarterly. So lub sij hawm no los ces peb yuav sib ntsib thaum 12 moos 30 ib zaug ib hlis, It's the third week of the month. Peb zoo siab hais tias peb tseem muaj cov viv ncaus uas zoo li nej thiab es nej tseem hlub peb thiab nej thiaj li tuaj koom peb. Ntseeg thiab cia siab tias lub xyoo no nej yuav nrog peb tuav teg thiab nej yuav nrog peb ua dej num ua ke. Tam sim no ces peb cov tsav xwm yuav los sau no. Nyob zoo peb ib tsoom viv ncaus, zoo siab tias nej sawv daws tuaj koom peb cov niam tsev lub open house hnub no. Kuv yog niam Nom Zeb Vaj, kuv yog tus lwm thawj. Ua tsaug. Hi, welcome, nyob zoo, kuv yog Nom Vam Tsab Hawj, kuv yog ua fellowship. Nyob zoo xyoo 21 nuav kws Vajtswv tseem pub rau peb muaj dlaa muaj zug es peb rov qab lug dlha Vajtswv tej dlej nuav ua ke. Kuv yog Nam Xwb Txawj Riav, kuv yog tus pab rau fellowship hab kuv yog ib tug member at large rau peb koom haum nam tsev. Nyob zoo, kuv yog Nyiam Nyeej Txhwv Koob, kuv yog tus tuav xam. Ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv coj peb rov qab los sib pom thiab sib koom ua ke. Nyob zoo sawv daws, kuv yog niam Ntxoov Zeb Yaj, kuv yog tus tuav nyiaj txiag. Kuv yog niam Ceeb Koos, kuv yog tus tuav sab rau mission. Kuv yog Nam Ntxoov Zeb Koos, kuv yog tus discipleship kws peb yuav kawm Vajtswv txuj lug ua ke. Zoo sab kws hnub no mej tuaj txhawb nam tsev hab kws mej kuj sab lug rau ntawm Vajtswv sab. Good afternoon. Kuv yog Nam Nplias Lis. I'm the outreach coordinator, and I just want to thank you guys, ladies, and welcome our ladies 18 and over. Thank you for coming and joining peb cov nam tsev. Tsis tas li ntawd xwb, peb tus teev ntawv yog niam Ntsuj Lis Koob. The food or culinary coordinator, it's Vivian Ha. Koj sawv thiab koj pab sawv, koj cov viv ncaus uas pab koj lawv sawv, niam Nuj Li Yaj, niam Vam Toog Yaj, Xib Khoom. So thank you that nej tseem pab peb xyoo no thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. The mission outreach, thaum hais nej ces nej sawv thiab. Niam xib fwb Ntshab Suav Koob, niam Nyaj Laus Vaj, niam Txhiaj Sawm Hawj, thiab niam Nyiaj Npawv Muas. Nej sawv es kuv peb sawv daws pom nej thiab. Peb hais txog tus es nws yuav pab peb event coordination, tus ntawd yog niam Txhoos Tuam Thoj. Cov uas thaij duab nrog peb rau lub xyoo tshiab no los tes yog niam Mus Xes Vaj thiab Mr. and Mrs. Nick Yang. Discipleship, tus pab discipleship niam Nyiaj Phan Muas, tus pab tus outreach tes niam Corey, koj pab sawv, niam Corey Vang. And then lastly, tshuav fellowship, Dallas yog tus ntxhais uas nws kub siab los pab peb xyoo no, last year and this year too, mus rau niam xib fwb Txawj Tsiam, and also mus rau nej pom tias tshuav peb tus viv ncaus uas tab tab sawv los no thiab, es yog nej tseem nyob no nej sawv thiab. We want to recognize you guys too. Thanks for being a part of the fellowship. So thank you for all the committees that are going to help us this year, 2021. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv thiab. Also for txhua leej txhua tus tuaj no, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, and we just want to say thanks. With every open house mas peb yuav tsum play game thiab yom, thiab kom sib paub thiab give some facts about them. The first one, tes tus niam tsev no nws qhov favorite color yog xim maroon. Xyov maroon yog dab tsi Hmoob tab sis maroon tes muaj ntsis xim ntshav dub liab tsawv no yom. Qhov ob tes nws qhov favorite food yog egg rolls, nws nyiam noj egg roll. Thiab nws baptize xyoo 1991 was the year that nws get baptized. So nws ua kev cai raus dej xyoo 1991. Nws qhov favorite vacation spot thiab memory yog Florida, es nws mus picnic ntawm ib lub beach. Nws qhov favorite dessert yog mango pie. Nws tus favorite Bible character yog Daniel. Rau qhov Daniel believed in God with all his heart, and he knew that God would deliver him. Nws nyiam Daniel rau qhov nws tias Daniel yog ib tug uas ntseeg Vajtswv thiab cia siab tias Vajtswv yuav cawm nws dim. Xyoo es nws yuav txiv yog xyoo 2000. Puas muaj leej twg paub li? Tsis muaj leej twg paub. Nws yog xeem Hmoob Vaj. Nws ua ntej nws yuav txiv nws yog xeem Hmoob Vaj. Puas muaj leej twg paub? Oh, I see. Who raised their hand first? Kuv tsis pom na. Yes, Nyiaj Tsab Yias. Tus ntawd yog Nyiaj Tsab Yias. Qhov second person yog tus no na, okay, nej mloog zoo os. Nws xim favorite color yog xim purple. Nws ua kev cai rau dej yog xyoo 1969, 1969. Yog nws ua kev cai rau dej na. Nws qhov favorite food yog khaub puab. Nws qhov favorite vacation spot, nws tsis hais. Nws qhov favorite dessert yog nws nyiam noj fruit cake. Puas muaj leej twg paub? Tsis muaj leej paub thiab yog. Nws tus favorite Bible character nws nyiam Esther heev li. Nws qhov nws hais tias Esther yog ib tug es poj niam txo hwj chim. Nws nyob lub zos Saint Paul. Nws muaj plaub tug tub. Nws cov tub tshaj 40 xyoo lawm. Okay. Yes, yog Nyiaj Vam Kawm. Okay, peb yuav draw raffle ticket for prizes again. 755181. Koj los? Okay, tau ib tug nrad lawm. 755171. Okay, los nqa koj qhov khoom plig. So lub xyoo no tes Set Free Live Free tso dim muaj, sorry, nyob muaj yeej, and then Set Free Live Free. Qhov no yog peb qhov theme for this year. Last year, 2020, was Set Free, but this year, 2021, is Set Free Live Free. Peb koom siab. Vaj Leej Txiv, thov qhuas thiab fwm koj, thov ua koj tsaug, Vaj Ntsujplig thiab Vaj Leej Tub Yexus of Nazareth. Thov qhuas thiab fwm koj, thov ua koj tsaug tias koj hlub peb sawv daws, peb cov viv ncaus tuaj nram no. Vajtswv, lawv tsis tau hais lawv txoj kev ntshaw, tiam sis Vajtswv koj paub, thov koj foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus nyob nram no, mus rau cov uas nyob tom tsev, kom lawv sawv daws ntsib kev nyiaj qab nyiaj zoo. Es txhua yam uas lawv thov los Vajtswv koj yuav pub rau lawv kom lawv tau nplua nuj nplua mias. Es lub sij hawm peb xaus open house no, peb ntseeg hais tias even though nws xaus hnub no los Vajtswv, peb tseem muaj dej num ntau yam rau lub xyoo. Es Vajtswv, we ask that you continue to watch over us, continue to shower us with your blessing, continue to protect us and our family and our home, protect our jobs, everything that we do, protect our daily living. Es txhua yam peb ua kom tawg paj txi txiv Vajtswv. Tsis tas li ntawd xwb, tiam sis Vajtswv, peb tau yuav noj ib qho uas nab vam sov thiab ib qho qhob noom. Thov koj foom koob hmoov rau txhua tus viv ncaus thiab mus rau cov uas noj cov uas mov no, cov qhob noom no kom sawv daws ntsib kev nyiaj qab nyiaj zoo thiab lawv yuav mus tsev mus kaj mus huv. Tsis tas li ntawd xwb Vajtswv, cov ntaub ntawv uas peb yuav fill thiab los Vajtswv thov koj tsom kwm thiab saib xyuas peb sawv daws thiab txhua yam yuav mus tiav mus rau qhov program of 2021 ntawm peb ua ntawm no, kom txhua yam mus tiav mus zoo. Vajtswv, peb thov muab txhua yam fij rau koj, peb ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv, you will help us to continue to be set free and to live free. Peb ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv, you will help us to overcome any obstacles and to be encouraged that Vajtswv koj nyob ze peb txhua lub sij hawm thiab koj teb txhua yam uas peb ntshaw thiab taij, thiab koj nrog peb zoo siab thaum uas peb muaj kev zoo siab. Es Vajtswv, peb ua koj tsaug for txhua yam. And Thank you so much for always loving us and blessing us. In your precious and wonderful name this we pray. Amen. Hnub no cov niam tsev thiab cov ntxhais hluas tuaj koom Alliance Women Open House muaj tag nrho yog 104 leeg, thiab cov uas los register muaj li 80 leej. Thaum kawg no thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau.